Kātaki siasi, mou lava ke ʻolunga ke tau lotu. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻE ke nau fakafetaʻi kia Sihova koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻi tangata. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e kelesi mo e nonga ʻa hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ke tau fakamālōʻia ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku tatala ki ai ʻa e loto kotoa pē, ʻoku ʻafioʻi ʻa e ngaahi holi kotoa pē, pea toka ʻi maʻananga ʻa e meʻa kotoa pē. Fakamaʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku mau loto ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni, kae lava ke moʻoni ai ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona, pea mo taau ʻemau fakangēngē ʻi ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, 596 e himi, 596. Sīsū, afeitaulalo ē siʻokau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe he kumi e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Pea mo homou ivi. Ko e ua ʻo e fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻEiki, mou maeke atu ʻa e ʻikai ke mau ʻofa ki homau kaungāʻapi, ʻo hangē ko kimautolu. Naʻa ne toe folofola foki, ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki, hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. ʻEiki, mou maeke atu ʻa e ʻikai ke mau feʻofaʻaki, hangē ko hoʻo ʻofaʻi kimautolu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Kalaisi, ʻaloʻofa mai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa, mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fulipē. ʻĒmeni. Ke ʻa e ʻOtua ai pē fakamālō. tau hoko atu ki he lau ʻetau folofola, ʻuluaki ko e folofola toʻo mei he ʻipiseli ʻa Paula ki he kāinga Kolose. The first reading from today will be from Colossians 3, verses 1 to 11. If then you, who raised together with Christ, seek the things that are above, where Christ is, seated at the right hand of God. Set your mind on the things that are above, not on the things that are upon the earth. For you died, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall be manifested, then shall we also with him be manifested in glory. Put to death, therefore, your members which are upon our earth: fornication, uncleanliness, passion, evil desire, and covetousness, which is also idolatry. For which things' sake cometh the wrath of God upon the sons of disobedience, wherein you also once walked when we lived in these things. But now do ye also put them all away: anger, wrath, malice, railing, shameful speaking out of your mouth. Lie not to one another, seeing that ye have put off the old man with his doings, and have put on the new man that is being renewed unto knowledge, after the image of him that created him, where there cannot be Greek and Jew, circumcision and uncircumcision, barbarian, Scythian, bondmen, freemen, but Christ is all and in all. Ko e lēsoni hono ua ʻoku toʻo meia Luke vahe 12, veesi 13 ki he 21. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe lea mai ha tokotaha mei he kakai, ʻO pehē, Tangataʻeiki, ke tala ki hoku tokoua ke ne vaeua mo au ʻa e tofiʻa. Ka ka tali ʻe ia ki ai, Siana, ko hai naʻa ne fakanofo au ke fai fakamaau kiate kimoutolu, pea ke tufa? Pea ne lea kiate kinautolu, Telia ʻa e ngaahi manumanu, he neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa ʻa ha taha, ka ʻoku ʻikai hoko ai ʻo tatau ʻene moʻui ki heʻene ngāʻotoʻota. Pea ne leaʻaki ʻa e fakatātā kiate kinautolu ʻo pehē, Tokua naʻe ʻi ai ha tangata koloaʻia, ne fua lahi ʻene ngoue, ka ne fifili ʻi hono loto, ʻo pehē, Ko e hā ʻaku ai ʻe fai, he ʻoku ʻikai haku kei fale ke tānaki ki ai ʻeku ngaahi fua? Ka ne pehē, ʻA, ko eni pē ʻa e meʻa te u fai. Te u veteki hoku ngaahi feleoko, pea langa ke lalahi, pea u toki tānaki kātoa ki ai ʻeku koloa tupu mo ʻeku ngaahi meʻa lelei. Pea te u pehē ki hoku laumālie, Siʻi laumālie, luo lahi eni hoʻo ngaahi meʻa lelei kuo tuku, ʻo feʻunga mo ha ngaahi taʻu lahi. Mālōlō ā, kai, inu, mo nekeneka. Ka ka folofola kiate ia ʻe he ʻOtua ʻo pehē, ʻA e taʻeloto, ko e pō ni pē te nau tala ke ke tuku mai ho laumālie. Pea ʻe ʻa hai koā ʻa e ngaahi meʻa naʻa ke tokonaki? Ko e anga eni ʻo ia ʻoku fokotuʻu koloa maʻana, ka ʻoku ʻikai te ne fakatupu koloa ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Ngāue tangata, ngāue ʻoku haʻu ai pō. ʻOua ʻe fakahāue, ʻoua ʻe mālōlō. ʻOʻi pe tamaoʻi hanga ngāue leva, ʻa pē kei pongipongi, ʻoua ʻe moʻua ia. Fai pē tangata, fai pē ʻofa ho kaungāʻapi. Siʻi hono laumālie, hono ʻatamai. ʻOua ʻe faifai mālie he feʻaongaʻaki. He ko e taimi siʻi pē, pea ngata ai. ʻE ala fakahā ʻa siʻo fuʻu huafa. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻo hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu toputapu ni. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu atu Tongi, Eke mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mo haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he ongo sētuata pea mo e siasi hono kātoa. Fakatapu atu ki he ngaahi maheni, fāmili, tau kau fakataha he houalotu ko eni. Fakatapu makehe foki he ongo fāmili foʻou, tau kau fakataha he houalotu ko eni. Kae ʻatā moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni, ke fai pē haʻatau poupou fakalaumālie mei he koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi hoku laumālie ke taʻengata. Koeʻuhi ko e faingamālie kuo te lavengamonū ai he ʻaho ko eni. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he fakakoloa ʻo e finemotuʻa ko eni. Ke u kau fakataha ai he talaki ʻa ʻene ongoongolelei ʻi hotau ʻapi ni. Ko ʻeku lele mai ʻaku mei he Kolomuʻa, fakakaungātāmaki ai. Pea ʻoku ou lau monū ʻi he tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Veesi malanga, Luke vahe 12 veesi 20 mo e 21. Ka ka folofola kiate ia ʻe he ʻOtua ʻo pehē, ʻa e taʻeloto, ko e pō ni pē te nau tala ke ke tuku mai ho laumālie, pea ʻe hai koā ʻa e ngaahi meʻa naʻa ke tokonaki? Ko e anga eni ʻo ia ʻoku fokotuʻu koloa maʻana, ka ʻoku ʻikai te ne fakatupu koloa ki he ʻOtua. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ke fakamaʻunga ki ai e poupou ʻo e ʻaho ko eni, te u pehē, ʻoua te tau hoko ko e koloaʻia vale. ʻOua te tau hoko ko e koloaʻia taʻeloto. Naʻe ʻi ai ha tangata ʻeiki faifekau naʻa ne kaka hake ki he tuʻunga ke kamata ʻene malanga kuo tuʻu ai e foʻi tohi. Pea ko e foʻi tohi naʻe tuʻu ai ko e foʻi laʻi pepa tapafā pehē ni ʻe taha. Pea ko e fuʻu foʻi laʻi pepa ko e tohi naʻe fai ki he tangataʻeiki faifekau ko e tuʻu fool, vale. Tō pē tangataʻeiki pea pehē mai leva he tangataʻeiki, naʻe tokotaha naʻe haʻu ʻo faitohi mai kiate au. Pea ne haʻu ʻo tuku e tohi, pea ʻikai ke ne fai ʻe ia e tohi, ka ne saini mai ʻe ia hono hingoa. Koloaʻia taʻeloto, pe koloaʻia vale. Talanoa ʻo e ʻaho ko eni, naʻe lea mai ʻa e tokotaha, haʻu e tokotaha lea kia Sīsū ʻo pehē, tangataʻeiki, ke ke tala ki hoku tokoua, ke ne vaeua mo au ʻa e tofiʻa. ʻOku mahino pehē ni, naʻe ʻikai ha tohi tuku ia he taimi ko eni. Ka naʻe ʻosi ʻiloʻi lelei pē ʻe he tangata ni ʻenau lao faka-Siu. Ko e lahi taha, ko ia ʻene fai ʻa e vahevahe. Pea ʻoku pehē ni, ko e vaeua ʻo e koloa ʻe maʻu ia ʻe he lahi taha. Pea ko e toenga ko e vaeua ko ē, ʻe toki vahevahe ai ua mo e tolu mo e fā ʻo aʻu ki he 10. Ka toko 10 e fānau. ʻA ia, ko e tangata ko eni, naʻe ʻikai ke haʻu ia kia Sīsū ke talaange, ke haʻu muʻa ʻo fakaleleiʻi kimaua, he ʻoku ma takitaha maʻana he koloa. Ka ko ʻene lea kia Sīsū, ke haʻu muʻa ʻo talaange, ʻoku tonu ia, kae hala hono tehina. Ko e faʻahinga kē fakatautehina pē eni ia, ʻoku faʻa hoko pē ia ʻi he fāmili. Pea pehē leva ʻe Sīsū ki he siana, ko hai naʻa ne fakanofo au ke fakamaau kiate kimoutolu? Ko hai naʻa ne fakanofo au ke u fai tufa? He naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ʻa e heletui ko ē ʻoku fufū mai he tuʻa ʻo e manumanu. He ko ʻene kole pehē kia Sīsū, ko ʻene manumanu. Pea ko e hili pē hono fakamahino ʻe Sīsū ʻoku ʻikai ke fai fakamaau ki he kē he koloa, naʻa ne fakatokanga leva kiate kinautolu, mou ʻā ʻo leʻohi kimoutolu telia ʻa e ngaahi manumanu. He neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa ʻa ha taha, ka ʻoku ʻikai hoko ai ʻo tautau ʻene moʻui ki heʻene ngaʻotoʻota. Pea ne hoko atu leva ʻene talanoa fakatātā ki he tangata koloaʻia ko eni. Fuʻu lahi ʻene koloa, holoki hono feleoko, toe langa toe lahi ʻaupito. Ē? Pea ʻosi pē ko ʻene langa, faʻo kotoa ʻene fuʻu koloa ki ai, pea ne toki tokoto leva ʻo ne pehē he fuʻu taʻu lahi: Te u mālōlō ā, kai, inu, mo nekeneka. Ka ka folofola ʻe he ʻOtua ʻo pehē, ʻa e taʻeloto, ko e pō ni pē te nau tala ke tuku mai ai ho laumālie. Pea ʻe ʻa hai koā ʻa e ngaahi meʻa naʻa ke tokonaki? Ko e anga eni ia ʻo e fokotuʻu koloa maʻana, ka ʻoku ʻikai fakatupu koloa ki he ʻOtua. Ko ia hotau veesi malanga. Fie vahevahe pē ki he ngaahi fakakaukau ko eni. ʻUluaki fakakaukau, ʻoku ne fakahaaʻi ʻa e tangata taʻeloto pe ko e tangata koloaʻia vale. Sio kita, sio pē ki ai. Ko e tangata koloaʻia ni, naʻe nofo pehē ni ʻo fifili hono loto ʻo pehē, ko e hā ʻeku meʻa ʻe fai? Ko e meʻa eni te u fai. Te u veteki ʻa hoku feleoko pea u langa ke lahi. Pea u toe tānaki koloa fakatupu ke lahi ʻaupito ʻo tānaki mo e ngaahi meʻa lelei. Hau he fakaʻofa. Fakaʻofa. Kotoa e ngaahi koloa naʻa ne maʻu, naʻe ʻikai ha kiʻi tokotaha ia ke talanoa mo ia. Talanoa tokotaha pē ia mo ia. Hala he feleni, hala he kaungāʻapi, ke lava pē ke talanoa mo ia. Tokotaha, ko ia pē ia talanoa mo ia. Pea ko e lea pē ʻoku tau ʻai ki ha taha ʻoku talanoa tokotaha pē mo ia, ko e tokotaha ʻoku hā? Ko e. ʻIo. Ko ʻetau lea ʻai ko ē ka tau saki ki ha taha ko e ʻaʻatunga tokotaha pē. Ē? Ko e tokotaha taʻeloto, ko e tokotaha vale. Naʻe ʻikai ha kovi ia ʻo e fiemaʻu ʻene koloa ke lahi, pe langa hono feleoko ke lahi. Ka ko ʻene palopalema, ko ʻene fakakaukau tokotaha pē kiate ia, ʻo ʻikai ke ne toe fakakaukau ke vahevahe ʻa ʻene koloa pea mo hono kaungāʻapi mo ha toe taha pē. ʻA ʻene koloa hulu, ka ne hā, fakakaukau pē ia ki ai ke ne langa pē maʻana. ʻOku ʻikai ke u pehē ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau fai maʻatautolu. Ka ko e taimi lahi ʻoku tau nofo pē ʻo lau pē, ko kita pē, kita pē, kita pē. Meʻa kotoa pē te u fai, ko kita pē. ʻIkai ke toe ha sio ia ki hē, pe sio ki hē. Ko au pē, ko au pē. Naʻa mo e ʻOtua, naʻe ʻikai ke kau he fakakaukau e tangata ia koloaʻia ko eni. Hala ʻatā. Ka tau nofo ʻo lau pē, ko kita pē, ko kita pē he taimi kotoa pē. Fakatokangaʻi, naʻa ʻoku tau kau he taʻeloto. Ongo meʻa mali he ʻaho ko eni. Ko e taimi pē hoʻomo selfish, ʻo sio kita, ʻo takitaha sio pē ki ai, ʻo takitaha lau ʻene meʻa ʻoku maʻu mo ia ʻoku pehē, ʻe ʻi ai e palopalema. Ka mo fesio, ka sio pē kia koe pē ko e tali, pe te ke sio pē koe ka ʻElenoa kia koe pē ha taimi, ʻe ʻi ai e palopalema. Let me tell you the story about this couple. Fai ai pē ʻena tau lau, and the husband said to the wife, "You know, if it wasn't for my money, we wouldn't have a house." The wife turned around and said, "If it wasn't for your money, I wouldn't marry you." Don't ever look at just you. There are both of you. Tokangaʻi e taimi. Tokangaʻi e taimi. Pehē pē he tangata koloaʻia valeni ia, kei toe lahi hono taimi. Ko e meʻa naʻa ne faʻo ai e fuʻu fele ko ē pea ne pehē, "ʻŌ, ʻe lōloa hoku taʻu te u nofo ai ʻo kaikai pē mei he koloa ko eni." Kae hā, pō pē ko ia toʻo e moʻui. ʻIkai ke pule ia ki he taimi. Pea ʻoku ʻikai ke tau pule ki he taimi ʻo hangē ko e pongipongi ni. Taimi mahuʻinga. Tōmui ʻikai lava. Ka ne ko ʻaneafi eni, ʻikai ke fai ha mali, taʻofi ʻosi. Mahuʻinga e taimi, tau tulituli ki ai. ʻIkai ke tali mai e taimi kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke tau pehē ʻoku toe lahi hotau taimi. Ē? Naʻa ke pehē ʻoku tau kei siʻi ko eni, ʻa e kehekehe ʻo e meʻa ko e sētuata tauhi koloa, pea mo e owner ʻo e koloa. ʻOku hoko pē ʻa e vale he taimi ʻo pehē, ko e meʻa kotoa pē, ko e meʻa ʻaʻaku. Meʻa naʻe tupu mei heʻeku ngāue. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻilo, ko e meʻa kotoa ko ia ʻoku tau maʻu, ʻoku fakataimi pē. Ko e kau sētuata tauhi koloa pē kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ʻo Sīsū mo ʻetau maʻu ha koloa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ai. Ka ko e founga, he ko e ngaahi founga pē ia ʻoku tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua mo hotau ngaahi fāmili. Ko e palopalema ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakamahuʻingaʻi ai e koloa ʻo laka hake ia ʻi he moʻui. He kuo pau pē ke tau ʻofa ki he koloa ʻoku tau maʻu he māmani ko eni. Ka ke tau mahinoʻi ko e meʻa kotoa pē, ko e ʻomai ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku noʻi mai ia maʻa kitautolu. Ko e kau sētuata tauhi koloa pē kitautolu. Ko e meʻa ia naʻe taʻemahino ki siʻi koloaʻia valeni. Ko e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu, ko e nō. Naʻa mo ʻene moʻui. He was on loan. And all of us here are on loan. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻatautolu. Naʻa mo e fale ʻoku tau nofo ai, naʻa mo e meʻalele ʻoku tau meʻa, ko e nō. Naʻa mo ʻetau moʻui ʻatautolu, nō mo ia. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, but we are on loan. ʻIkai ke tau own ʻe tautolu ia ha meʻa. Ko e kau maʻu kotoa pē ʻi he nō. Tā ko hoʻo meʻa pē au naʻa ke maʻu he fakatau. Mole ʻeku faʻiteliha, ko hoʻo hopoate kita. Ko eni ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi eni. Ko e ʻumaʻaki ʻetau fokotuʻu koloa heni. Ko e māmani ko e hala fakakavakava pē. Pea ko e kakai poto ʻoku nau fononga pē he hala fakakavakava, ka ʻoku ʻikai ke nau langa fale heni. Ka ko e kakai taʻeloto ʻoku nau lata heni ʻo puli ʻa e fonua lelei. Fakakaukau fakaʻosi, feituʻu hala ʻoku huʻu ki ai ʻa ʻene tokanga. Naʻa ne langa hono fele ʻoko, pea ne toki huʻu pē ʻene tokanga ki he fele ʻoko. ʻI he lēsoni ʻa Kolose ʻoku pehē mai, ke huʻu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Ko e meʻa fai ke huʻu. Ka ko e hā e feituʻu naʻe huʻu ki ai e tokanga ʻa e tokotaha koloaʻia ni? Huʻu ia ki lalo. Ngaahi meʻa lalo. Lau ki ai e folofola ko eni naʻe toki lau. Ngaahi angahala kehekehe, feʻauaki, hā fua, mou ʻosi lau ʻilo pē ki ai. Ko e ngaahi meʻa ia lalo. Kae hā, hū ki ʻolunga hoʻomou tokanga. Tangata poto ʻoku hū ʻene tokanga ki he ngaahi meʻa ʻolunga. ʻOku ou lele atu ki ʻAmelika, ngaahi taʻu ʻi atu kimuʻa. Lele atu ʻoku lotu ko ē naʻa ku lele ki ai. Pea ʻoku ou pehē, pehē mai eni, ʻoku ou pehē atu, ko hai ʻoku malanga? Pehē mai leva hoku taʻokete, oh, ko Look Up. Pea u pehē atu, ko hai ʻa Look Up? Pehē mai ia, ko e tangataʻeiki pē, ko ʻene malanga kotoa pē ia ʻaʻana ʻe malanga ai pē ia Look Up. Pea ʻoku hangē ko e kiʻi fakamole penisini ke tau ʻalu. He kuo u ʻosi ʻilo pē au, ko e pasi tau ʻalu pē. Pea ko e mau aʻu atu pē ko ē ki ai. Mau tangutu, fanongo he malanga. Ko ʻene kamata pē ko ē tangataʻeiki, ko ia ke mou look up. Ē? Kamata e look up. ʻOku ou hilahila, ʻoku ou tokoua hē. Malanga pē tangataʻeiki, look up. Meʻa kotoa pē mou look up. ʻIlo e ʻaho ni, moʻoni lau ko ia. Tau look up. He ko e kakai ko ē ʻoku poto, ʻoku nau sio ki ʻolunga. He ko e hā, ha meʻa ʻoku fai mei ʻolunga, fai ai hoʻomo fakafoʻou. ʻIa Kalaisi Sīsū, lau kia Paula. Pea hā, pea tatau ai Siu mo e Senitaile, tatau ai maʻumeʻa mo e masiva. Siasi lotu hūfia, kae ʻumaʻā e ongo faʻu fāmili foʻou ʻe ʻaho. ʻOua te tau hoko ko ha koloa ʻia pale. Ke hā, ke tau sio kita. Tau taʻetokangaʻi e taimi ni. Tau nofo pehē, ko ʻetau meʻa e meʻa koloa e māmani ko eni. Pea tau pehē, pea hū ʻetau tokanga ki lalo ki hē. Ka tau hā, tau hū ʻetau tokanga ki ʻolunga. Pea tau masiva. Tau masiva pē, tau nofo masiva pē. Koloa pē tau masiva poto. Mo fakapotopoto. Mo feʻofaʻaki. Laka hē pē ke tau masiva he koloa māmani ko eni. Ka tau ʻofa. Tau melino. Pea lau kitautolu fānau ʻa e ʻOtua. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kātaki ke tau hoko atu ki he sākalamēniti. ʻIa foaki maʻamoutolu. Fai pehē moʻoku fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻohomohe, ʻo ne meʻa, ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa. ʻIlonga haʻamou inu ia, fai ia moʻoku fakamanatu. Kolōlia ki he ʻAfiona, Sīsū Kalaisi. ʻOku mau tala ki hoʻo pekia, ʻoku mau malanga ki hoʻo toetuʻu, ʻoku mau nofo tali ki hoʻo hāʻele mai. ʻĒmeni. Hāʻele mai, Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu, ko e mā ʻo e moʻui, mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Nōtaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, pea ke tupulekina ai ke kanokato Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke mau ʻunu mai, ʻEiki, ʻo kele ha malanga ʻi he fala ki hamau māʻoniʻoni, kae ʻiloa ʻa e fakapapau. ʻOku ʻikai ke mau tau kimautolu ke tānaki ʻa e moʻo ʻi he lalo keinanga. Ka ʻoku pehē ʻe he ʻAfiona, ka ko hoʻo malanga pē ia ʻe fai meesi. Ko ia ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau toʻo ʻinasi mei he sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻAlapelele ʻo Sīsū Kalaisi, ka mau nofo maʻu ai pē ʻiate ia, mo ia ʻiate kimautolu. ʻĒmeni. Ko e mā ʻo ʻetau pakipaki, ko ʻetau kautaha ia ʻi he sino ʻo hotau ʻEiki. Ko e uaine ʻoku tau lilingi, ko ʻetau kautaha ia ʻi he taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki. Vakai, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave ʻa e hia ʻa māmani. Afe atu kimautolu, siʻi kau toulekeleka, ʻomai e meʻa mali ʻi he ʻaho ni. Meʻa pē kau fineʻeiki ʻo nau meʻa ʻala, kae lava atu e ongo tangataʻeiki ke ka tāpē. Kole atu ke tātāpuni mai ʻa ʻetau sākalamēniti, ke vave ke ʻetau sākalamēniti. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ko ʻene ʻofa pea mo ʻene tauhi. Ko fai. Te mou meʻa ke tau hiva. ʻE ʻEiki, ke u maʻu ha loto maʻa, ha loto kuo lanu, fufulu ʻi ho taʻataʻa, ne lilingi pē maʻaku. Ha loto tui pīkitai, ha loto fonu ʻofa, ha loto fakaʻamanaki mo fakatoʻotoʻa. Lau pē veesi ko eni pea tau toki hiva pē he veesi fakaʻosi. Ha loto ʻoku sio maʻu ki ho mamahiʻia, ʻo tautau kovi he ʻakau, ho mate ongosia. ʻE Sīsū, ʻomi ʻa e koloa, ʻa e loto fuʻu foʻou. Ko e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ʻoʻou. fautua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu kotoa pē ʻo na hili ka fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.